Dejé de amarte. Ramírez, Pato Campo. Gracias. Es un buen tipo, mi viejo. ¿Cómo es? Hoy te veo arreglada. Y ya no queda nada. Levántame las manitos arriba, porque a veces hay que fingir demencia y seguir adelante nomás. Cuando tiempos inviernos, parece que fue ayer la última vez que te besé. ¿Estás bien? Te quedó el pie atrás. Él tiene que saber que nos revolcábamos. Ahí estamos. Juegas ahora. La marca, la marca. Segunda. Dale directo. Quiero una mamacita que lo mueva atrás, que mueva la cintura, que lo ponga de pie. Quiero una mamacita que lo mueva atrás, que mueva la cintura hasta que la ponga de revés. No soy pop, no soy pop, en lo oscuro no se ve. No soy pop, no soy pop, en lo oscuro no se ve ni una sota. Por eso la guachita baila bien carioca y lo menea bien lentito, bailando despacito, con todos los guachitos, pasando la manito, ella lo goza. Quiero una mamacita que lo mueva otra vez, que quiebre la cinturita, que lo ponga del revés. No soy pop, no soy pop, en lo oscuro no se ve. No soy pop, no soy pop, en lo oscuro no se ve.